Төрөтүө күнүнэн Альбина Алексеевна биһиги музейбит түмэлбит хотуна дьэ Һунтаартан буоллаҕынан Дьокуускайга дойдубут Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕэр Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куоракка кэлэн бу 12-ис төгүлүн ыытыллар Якутия мастероваяҕа дьэ Һунтаар улууһуттан кыттыыны ыла сылдьабыт Һунтаар улууһа дьоно бу тугу кэпсиэҥ этэй бу ким оҥоһуктара кэллилэр туох диэн ыаллаах-оруктаах дэрэ Оттон Якутия мастеровая быйыл Саха сирин автономията тэриллибитэ үс сылыгар ананар. Уонуттан биһиги улуустан 31 маастар кэллэ уонна алта маастарбыт үлэлэрин ыытаннар кытта сылдьаллар. Аны биһиэхэ буллана тимир оҥоһуктара, ювелирнай, көмүс уонна иис арааһа, кыл, иэл, төрүт таҥастар иһин барда хомуллан кэлэннэр ааҕан көрдөхпүнэ 2-3 курдук дьон оҥоһугар кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Онно маастардар үрдээх көхтөөхтөр. Былырыын били онлайн буолбута, ол иһин дьоннор бэйэлэрин кэлэннэр оттон элбэх уопут атастаһыыта, элбэх үбү оргулааһын, дьон үлэтин көрөн элбэххэ үөрэнээһин, Хас биирдии маннык улахан түһүлгэ, хас биирдии улууска тугу эрэ элбэҕи иҥэрэр. Онон мин кэнэҕэһин даҕаны улуустар түһүлгэлэрэ кэҥии турдун, үлэлэрэ тахса турдун диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуктан дойдубут дьонугар, кинини көрөр дьоннорго кэрэни кэрэхсэ, үтүөҕэ үҥүөрүһүөххэйиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оннук махтал Альбина Алексеевна итиһиилэри Һунтаардар эбэ кыайыы көтөллөөх дойдубутугар тиийиэхпит диэн махтал. Дьара үтүө күнүнэн бу биһиги биир дойдулаахтарбыт бары Кутанаттан сылдьар кэрэ аҥаардар бу Якутия мастероваяҕа куонкуруска кытта сылдьаллар. Бары туох-туох көрүҥнэргэ кытта сылдьаргытын кыратык этэтиргит буолла. Биһи буоллаана икки буолуму бузины деймик Васильевна ону олоххун кытта сылдьабыт. Азалия Васильевна эмиэ Мин буоллаҕына туоха ат туһунан түүтүнэн сиэлинэн өҥ сөрүө диэн этигэн кэллим. 2 метр усталаах, 95 сантиметр туоралаах өҥ сөрүө диэни үс кут диэн ааттаах оҥордум онтугунан. Олус үчүгэй. Мин буоллаҕына мужикканнан кэлэн турабын. Сергей Афанасьевич Звереви уонна Күндэни ушапкалаан оҥорбутум аллараа көрдөрүүгэ тураллар. Көрүөхпүт. Олус үчүгэй дьэрэ кыргыттар эһиэхэ ситиһиини мундардар бары бииргэ. Дьэрэ бу Кутанаттан биһиги дойдулаахпыт Тамара Князникова мастер-класс биэрэ бу Якутия мастеровая выставка ярмаркаҕа. Бу этиэҥ этэй? Вот эби бу мастер-класс биэрэн барбыта. Конкурска кытта. Э, конкурска кытта сылдьаҕыт. Аха. Иккигит. Оннук ба? Да? Оннук. Дьэһитиини? Аха, чэ, кытаатыҥ. Дьэ бу 13 киһи кытта сылдьар. 13 улуустан күүскэ барда. Васабытыгар уже таҥас кэтэрдэн кассылар. Таҥас кэтэрдэн, оноолоох ону кэтэрдэн кэмнээн көрөллөр. Бу ханнык улуустаргытый? Бүлүү да? Саха уола бу. Һунтаартан олох хотойута Һунтаартан Василий Хелепсев. Онно эһиги хан дорооболорун үтүөкэннэ ханнык улуустаргытый? Аха, эһиги бу туу оҥорор эбиккитий бу күрэххэ? Аха. Элэппэ да? Эһиэхэ иһитиилэри? Үтүөкүнүнэн эһиэхэ ханнык улуустаргытый? Чурапчылар. Бу кыл элээппэтигиитигэр куонкуруска диэ. Индириэмаатыгар туохтаан иһэҕит да махтал итиилэри. Үтүө күнүнэн эһиги ханнык улуускутуй? Мантан диэ, эмиэ элээппэ кыл элээппэтигиитигэр диэ. Олус үчүгэй, махталыгытта итиилэри баарабын. Үтүө күнүнэн. Ханнык улуускутуй? Иккиэн да? Эһиги? Ээ, Хунтаар, биһиги Дебии Хунтаар бу Хиверев түмэлэ бу сайык когар уста сылдьабыт. Тэһитиилэри кытаатыҥ. Үчүгэй, үчүгэй. Үтүө күнүнэн. Ханнык улуускутуй? Уус Алдан. Эһи оноолоохон тигэргэ да ситиилэри. Үтүө күнүнэн. Эһиги ханнык улуус буолаҕыт? Уус Алдан. Эми оноолоохоҥҥо дии. Дьэ, кытаатыҥ итиини. Мин да. Биһон иккис биһон тиэтте жа быһаарыҥ эрэ. Дьэрэ аны миигинэ мен манекен гынааргыннар чэ. Дьэрэ түөкүнүнэн Иннокентий Иванович. Дьэ бу 12 төгүлүн ыытыллар Якутия мастеровая выставка ярмаркаҕа кэлэн олороҕун дьэ уонна туу туох оҥоһугу аҕаллыгыт уонна дьэ бу атыылыы олорор эбиккит дьэ ол туһунан кэпсээн. Онтон манна основном атылааһын Тэтийэ, Чороон кэбэҕэтик барар. Барар эбит. Барар. Бу сана кэтэһэллэр биир мастыттан ылбыттарын уже билэринэр, бэйэлэрэ билсиэннэр кэлэн уже итирэн кэбэҕэтик барда. Бу иккис күммүт, уже иккис күммүт ылбат Онно выставка турар диэме оҥоһуктаргыт. Это выставка турар туоҕаҥ бар. Күрэххэ кыттар. Күрэххэ кыттар. Дьэ, уонна бу быйылгы Якутия мастеровая выставка ярмарката туу күүтээҕитийдэ. Ону билгэлээҕиппит запастан игиһэ туохулар. Дьэ, уонна бэйэҥ биир дойдулаахтарга хунтаардарбытыгар, маасса хунтаардарбыт маассаларыгар туу баарыгын. Ата үдүс ситиһиилэри, дьоллоох доруобуйаны этэҥҥэ бары үлэлэрэ өйдөм буоллун, Дьэ, махтал, Иннокентий Иванович. Дьэ, итиини. Үтүө Спартак Николаевич, дьэ бу 12 төгүлүн ыытыллар Якутия мастеровая фестиваль ярмаркаҕа, выставка ярмаркаҕа кэлэн олороҕут дьэ эһиги тугу аҕаллыгыт дьэ манна? Үтүө күн буоллун, Хабаахтары. Дьэ уонна бу Якутия мастеровая быйылгы выставка ярмаркаттан дэһии туу күүтэҕит. Выставката били киһи дьон кэлиитэ Эндиин таадыын турукка эбиллэр курдук дьон кэлиитэ уонна Дьэ уонна бу биһиги Мунтаартан кэлбит маастардарбытыгар бу фестивальга ярмарка туубаҕар Итиини балык. Дьамахтал Спартак Николаевич. Дьэ, эйиэхэ итиини. Николай Ильич, бу биһиги Хонтаардааҕы Сергей Афанасьевич Кыыл уолун холбоһуктаах түмэлин үлэһиттэрэ бу эйигиттэн бу оҥоһуктарын туһунан кэпсии түһэргэр кэлэн турабыт. Отон бу маастардар күннэригэр мин киирэммин маннык бэйэтиги хумкалара туһатылаатым. Уонна оҥоһуктары маннык оҕуруоннан оҥоһуктары Уонна бэйэм түмсүүлээхпин, иистэнэр, олор тикпит таҥастарынан бу идеялааммыт, маннык сахалыы таҥастары, аныгылыыга кубулуйбут таҥастары тигэн атылыыбыт. Бу маннык оҥоһуктары уонна Олус үчүгэй. Бу дэйбиирдэр эмиэ бэйэҕит оҥороҕут? Бу дэйбиирдэр булан эмиэ уран тарбахтаах далбар курдуктар бааллар. Олор маннык оҥотторон атылата ыыппыттара. Эһиги бэйэҕит бу Дьокуускайтан да? Уо мин бэйэм Хаҥалас уола. Түмсүгүт хас сыл буолан үлэлээбитэ? Мин бэйэм туох түмсүү маннык кыбытан тигии, маннык кыбытан тигии диэн ньымаҕа үөрэтэбин. Ол курдук бэйэм 2 тыһыынчаттан тахса далбар хотуну үөрэттим. Ол курдук бары миэхэ иистэммит үөрэнээччилэрим билигин үксүлэрэ норуот маастардара, мастер МНХП Республика Саха Якутия буолбуттара улахан ситиһиилээхтэр. Дьэ, махтал Николай Ильич уонна ситиһиилэри. Махтал. Өтө күнүнэн барха баһылай. Бу Хунтаар улууһун Сергей Афанасьев Кыыл Уола аатынан холбоһуктаах түмэл үлэһиттэрэ эһигиттэн бу үлэҕитин, хамнаскытын туһунан да ыйыталаһабыт. Дьэ бу Дьокуускай куоракка 12 төгүлүн ыытыллар ярмарка выставка Якутия мастеровая ярмарка выставкаҕа кэлэҥҥит эһи тугу көрдөрө олороҕутуй, тугу бэйэҕит үлэҕитин сырдата түһүҥ эрэ. Мин уосанан выставкаҕа кыттыбаппын. Туох продажа олоробун. Мин уже давно кытыннарбакка. Барытын ылан бүппүтүм диэннэр уонна кырдьаҕаскын диэннэр. Диэтилэр да. Оттон дьэ бу оҥоһуктарыҥ бу чороон диэн. Чорооннору биллэн турар саха ууһа буоллум даҕаны чороону кыайыахтаах буоллаҕа. Оннук ба, мас ууһа. Чорооммун оҥоробут. Дьэ бу чорооҥҥун биирин төһө биирин төһөр оҥороҕун төһөр кэмҥэ? Ээ, Маматтыы уһун хатарардын иннин сүр наата о. Сабакка оҥордохуна оччонура хайата барбат. Уонна таһырдьа эрдэ таһыллар. Бу бу бачча оҥоһук аҕаллыҥ да? Олус сыаналаах буолуо. Дин оннуга. Уус киһи бэйэтэ билэ сыаналыахтаах. Дьэ итиһини барҕабарылай. Аха. Дойдугар эҕэрдэ. Дьэ, кытаат. Үөһээ Бүлүү. Дьэ, махтал.